Быйыл 2022 сыллаах баһаары утары охсуһууга миэрэни тугу хамсанар эбит буоллахпытына биһи минерализованнай полоса оҥорооһуна буолар эбии уонна кэтирэтии, харардыы үлэтэ барыахтаах. Ону таһынан разрыв бу бөһүөлэк тула эргиэр разрыв импульсаҕар булуохтаах буолунан үлэлэринэн ыытыллыахпыт. Уонна дьоҥҥо оттон дьоҥҥо дьону кытта үлэлэһэбит, дьоҥҥо сэрэтии үлэтэ эмиэ бара турар. Бу блин сотору Маайга куспут кэлэригэр дьон тахсан өттөөһүнүн ити утары үлэ ыытыллар, өттөөһүн буолбатын туһугар. Уонна хас биирдии киһиттэн барыттан бэйэбиттэн тутулуктаах бу тыаҕа тахсаммыт хайдах курдук эппиэтинэһи сүгэрбит биһиттэн да тахсыан сөп. Барахпыт бытыыкка тааһа даҕаны алдьанан күн уотугар линза буолан сухой оту уматан таһааран куттал үөскэтиэн сөп.